Oigo katutgarte ase obogatagati bumuchi obosongo na boigo ensemo eyo ya ATC kunyakaba kigotoka ewodi area ubaracho imi county ya Kisii niko kuru ensemo yaye Omogavana bwi county ya Kisii omuske Paul Simba Arati nyakaba kwigora bene murubiri bwo Koenana Amabere guchi ase abana abakebe skuru bagutaka eskuru ase inyumba ya ATC kunyakaba kigotoka ensemo eyo ya bubaracho wodi Koenana amono Omogavana bwi county ya Kisii nyakaba kwanekia wetani ya Chisukuru chimi sanemo merongo kiana na isano na ibere ngochira chikonyora amabere ayuna buritanga niganya kobaga kuigura usiniganya kobaga Gochakia ukwagacha ikigwanda kya chikonyara kobaga korosia amabere gusikonya beka na injira emo yoguikiria aboro kiwa abu asagenda goteba nigora chikonyara kobaga ukwana amo ne serikali enene na mono sector itinete chibesa amabere karabe amanganya kobaga kwagwika abana bigire dikerigia kyanda abego ase ensemo yende niganya kobaga kwenekia serikali yae nigegenda te kuikenia chira chiri anyali te kobaga kurira umwana inchi eira anamono chingaki arokora ekambeni kuria ekerego kyobugavana imi county ya Kisii ingana yanya kobaga koigwa okoboko amonigati abarayibanya kobaga wikana ensemo ejo Intugune sekta ya bodaboda lero twabokire sana asini njo yokoleta program yo kuira Amabere itanga ni intugune sekta ya bodaboda lotore no magoko omonene esenge njo lero kwararikira bamura 659 bago kolega sisi turia tali yoto ko promisinga wikato chiko babegeno egera Amabere ya chikuike senge nja bana bakwiru na baito kalibao Estonero tayari, we want to tell you we are going to support you fully. Leo tumeafikia swala ambalo lilikuwa ni kubwa sana, ambalo nilikuwa nimepromise watoto wetu, na niko na furaha leo kufungua ama kuanzisha kiwanda cha maziwa hapa ATC. Nimefungua what we call groundbreaking pale juu. Nataka niwashukuru wadau wote efactory nekoma ndaitibona mwenyewe mabere ndiriwe jikorusisiko amabere etokubura kurwa saba ndibaitu amabere ari mwango nena tabwati igori we komo tinyuga tano limo ndaito kubashwa ngamabere ino etokonyagora abe process igaiga twaba kana kibeza kingia kubwa kiribonega amabere akondo twaendanire embegu yobunyansi boko kujonkawa S45 words ndutaita abantu boye mbegwe basuneke obunyansi bo nyara gotelena ekero kia umurakera na decide gotwara champion imbwate champion ya mo county champion ngatwara champion kianda leadership ya bodaboda lerega nintegete na momeno boko bwe county konyora abantu babiri batatu bagakire besa yonsi pime buko yabo lakini bona nyeso okilere na igorira abana Amabere na ni munyo walebe sekero mu supply Amabere awo abali mbaiki mwejyo omwalimu aya ne team yawo abali mbaiki bonds ase 697 Chisukuru, you got 700 schools. Abali baitombia mono. Oso wanja kogacha Amabere ese Chisukuru cheno ekera bana boda baletire nkubasa. Abali mu Amabere ataje okoreta ego onga. To basa ko onga Amabere aya. Boba ite serikali ya mo national account government iko bare. Na Amabere ya doroje. But as we are standing here, it is beyond Amabere. Again today, Governor na put a factory Amabere Urugaria, it was a current employment in this county. Kwanza ni kukushukuru kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia kama county. Your Excellency, kama kazi hii ya siku ya leo, kwanza umeanzisha kiwanda pale juu cha maziwa. Ni jambo kubwa.
Pili, Your Excellency, umegusa watoto. Ukiguza watoto, umeguza wasasi. Kweli si kweli? Ukiguza wasasi, umeguza walimu, Your Excellency. Nabwo ensensemo yende Omogavana w'ikaunti ya Kisumu Simba Arati niko anyara ko bagakwenekya okuigura ekelasi gya digital guchi ase aborokirwa bari bagochakia esukuru abwasanyara ko bagakoria eirekera award ningira kunyara ko bagikonyora ekelasi ikibuna injira emo yogosemia nabo igosomia abana abake bagochaka esukuru korengana amo na masomo yechingaki echiga nabo igoniganya ko bagakwenekya okwenanwa kwa Amabere ayuchi ase aborokiwa na igo anyara ko bagakwigura umurubiri ndi bwa mache ase ensemo iriya yakirera ayora tukunya ko bakakonya abantu bamenyete ensemo iyi nabo igo Chisukuru kire ase ensemo yo una injira emo yo wikane amagende nabo igokonya abangina abakonya ko bakuriye amache ase atambe itunda ritangalo mweshimiwa kama na sokiri na kirire morigerete class keriyangabi ngebuata amache emature sinereme etibineroro itundere na kirire egasi yoga ndata gukora yoka ngoltebere egakora bande ngendo bakurigereria nemeremo yao kuru enja bwate class ya city. What is next to the gate there ngendo gete kia mabati kana kikiarenge class ya city. Now ekarato one of the world class. We are very much proud. Lanjire ngwakire ngambu ya mono sana asenge njokwali tichira chinyinga kakwa ngorie campaign na ange chons wachikiranira. Nane ngo endoro roro nchi amaje na yande narigesira alianga gitumugura kubwatira no chiwa Steve igona ayo buna sabirugo lakini tuko basabira amaya to bali batabukemere meyo enadi site ni chireroga ekiare kine krasi ekemo tuaro siri asa abana baitu eyi mwana biri mwaro agega ne myaka ene igo concentration yabe ko bansi sana lakini atebete lingo campaign ngaki omwana omoke nkomekinde shwa abana aba na barosere class kali class bosa class ke bwate TV kali TV elimit mbeke solororo ewokia omulimo montebe karbi kolet kurunkana abaiboli bigo so class imali yateru nabali yabe kiruchi katun nabe kirwe katun egal karbi atereirwe yarosire byanyoma be kona rolire kerasi kia mwakerora kurigereria project ya Lisa flagship project egokorwa okora ise iganya libali abanyabali muri no mogoko iga is a requirement in the constitution get a project of that man judeo korwa we kabantu banjerane bono in the short time we turn kaeke to parliament bobori unga kimwanje the project ya majebe usteba barenga bagoteba ngakirera water project kanga yansi ruguna igoro tangondoro koboko igo we katome gishwa ngalia sa macha gotoke water catchment the riparian party land abantu ba move 30 meters from there emetero emanyuguna yo kolege swahili ge community onondo bwato mote atebi wasuki barenga bagwanchera na data mungamete Yesu kiwa macha toke. Will as many as are of that contrary opinion say nay? The eyes have it. Otira ne counting ma asaive no want because of that. Ache kondora nankolonch amacha kirera arosi nabe gete chimilioni 10 a contract yabera awarded na tebigo omonto lyo korosia amacha ali akonya rosi within 1 month amacha abere akwa kuroche gali agende getunu keliye korkungaki ngaki akoro serera amacharia mwalimu oboliriga amachari ngwe kale school ngwe kale primary ga oigo